Nos di UPB ta kòrda nos hendenan na Venezuela ku ayera tabata tin basta efekto di e teremoto ku a pasa. Tambe foral nos hendenan di Venezuela ku ta biba akinanan i ku tin famianan na Venezuela ku kisas nan famianan ta pèrdí òf nan no sa den ki estado nan famianan ta. Dus nos di UPB ke duna di konosé ku nos ta kòrda e famianan aki den orashon. Tambe nos ta konosé ku e situashon ku e airport internashonal ta será awor aki i ku esaki tambe ta trese su molèstianan nesesario huntu kuné. Tambe nos a komprondé di e selekshon di beisbòl ku mayoria di nan a pèrdè nan famianan. Ta un situashon hopi ferfelu i manera mi a duna di konosé, nos di UPB ta keda kòrda tur famia i foral esnan ku ta biba na Boneiru tambe ku tin famianan i konosínan na Venezuela ku e situashon aki den orashon. Nos a tuma nota bèrdat ku tabata tin un tiki komoshon ayera tokante di e komunikashon enkuanto di esaki. Mi ta komprondé ku tin e nesesidat den komunidat tambe pa ora tin susesonan asina aki pa tin un tiki mas komunikashon tokante esaki. Ta algu ku nos lo bespreek intern pa wak kon nos por fasilitá di un manera ku ta mas satisfaktorio den futuro.